الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана доьалгӀа хьадис ду вай, 40 хьадисах, берийн ахькамашах, тӀаккха гӀиллакхашах лаьцна долу. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: Ӏабдулла бин Ӏаббас баха, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна: توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча дӀакхелхира, وأنا ابن 10 سنين, сан 10 шо долуш. وقد قرأت المحكمة, баккъалла аса Къуръан чуьра мухькам сураташ доьшуш долуш. ШуӀбата аьллачу хенахь мухькам боху хӀун ду аьлча, муфассал даьлла, то есть уьш Хьужурат сурат тӀера аяташ чекхдовллалц, кхидӀа, то есть сураташ чекхдовллалц, Нас тӀе кхаччалц дерг иза ду аьлла Ӏелам наха. И цхьа къовл ду, и цхьа мнение ю. Иштта и мухькам, и сураташ доьшуш вара ша боху, 10 шо бен шен хан йоцучу хенахь. ТӀаккха хӀокху хьадисехь вайна хуьлуш болу пайданаш, тӀаккха ахькамаша, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бераш, дай, иза берашна Къуръан Ӏаморна тӀе кхойкхуш хиллера. Къуръан деша а, Къуръан дагахь а. Кегий долуш дуьйниг цаьрга Ӏамадайтар. Ӏусманас баха, АллахӀ реза хуьлийла цунна, элчано элира аьлла: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Шух гӀоле верг Къуръан Ӏама а дина, и кхечунна дӀахьехнарг ву. عن بريدة الأسلمي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: من قرأ القرآن وتعلمه وعمل به, Къуръан деш верг, и Ӏамийна верг, цу Къуръанца Ӏамал йинарг, ألبس يوم القيامة تاجا من نور. АллахӀа тӀаккха къематдийнахь цунна и Къуръан Ӏамийна, и Къуръан дешна, цунца Ӏамал йина волчу стаганна коьртах таж туьллур ю, нуьрах йолу таж туьллур ю цунна, то есть корона. ضوءه مثل ضوء الشمس. Цунна лепар, цунна серло, цунна нур малхах схьакхеташ долу нур санна хир ду. ويكسى والداه حلتان. Эцу Къуръан дешна Ӏамийна волчунна тӀехь кхачам хир дац и дозалла, эцу Къуръанан дозалла, цунах болу бекхам. Иштта цунна дена а, нанна а тӀедухур ду духар. لا يقوم بهما الدنيا. Эцу цаьршинна тӀедухна долу духарца, шина духарца дуьне а мах хӀоттур ма бацара. ХӀара долу дуьне а цунна мехахь дац боху. ХӀара долу дуьне а мах хӀоттур ма бацара царна тӀедухна долчу эцу духарна. فيقولان, тӀаккха цаьршимма эр ду: بم كسينا, то есть хӀара духар тхуна хӀунда доьхна техьа? Мича хӀуманца доьхна техьа хӀара духар тхуна, оццул деза долуш долу, оццул хаза долуш долу? فيقال, эр ду: بأخذ ولدكم القرآن. Шу кӀант Къуръан схьаэцар, Къуръан дешар, Ӏамадар, дагахь Ӏамадар, цунца Ӏамал яр бахьана долуша духа шуна, делла шуна хӀара духар, эр ду. Цундела и Къуръан Ӏаморан пайда, и цунах долу дозалла, иза цхьана беран тӀехь кхочуш хуьлуш дац, иза мелхо дена а, нанна а цунах хуьлуш ял ю. Дуьнен чуьра и да-нана дӀадаьлча, цо Къуръанца Ӏамал мел йо. ТӀаккха ял хир ю цунна, цу дена а, нанна а, вай дӀадаханчу хьадисашкахь хьеха ма-дарра. ДӀахедаш йоцучу Ӏамалах ю иза. Иштта къематдийнахь хаза хила долу духар духур ду цаьршинна тӀе. Дуьне а тӀехь, мах хӀоттийча, дуьне а тӀехь а кӀезиг хир долуш эцу духаршна хьалхахь. Иштта эцу кӀантана коьртах таж туьллур ю. ШолгӀа дерг, вай дика хилла болу салафаша, уьш чӀогӀа терго еш хилла Къуръан берашна дагахь Ӏаморна тӀехь. Уьш кегий болуш дуьйниг царна Къуръан Ӏамош хилла цара. Зайд бин Сабита баха, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьавеара Мединате. ТӀаккха шен цу хенахь 11 шо дара. Ша элчанна тӀевалийра, цара элира, хӀара Хазраджера кӀант ву хӀара аьлла. Цу хенахь ша дийшира 16 сурат. 11 шо кхаьччий бен воццушехь. Ӏикримата боху, Ибн Ӏаббаса ша жима волчу хенахь Къуръан, суннат Ӏамадойтура шега. Кога а, куьйга тӀе а дӀа а воьхкий. ТӀаккха ког, куьйга дӀа а дехкий шен, ша вада ца вадайта, ша ара ца валийта. Ӏукъбат бин НафиӀ, элчан сахьаби, ша дӀакхелхачу хенахь шен кӀанте весет дира цо: «ХӀай сан кӀант, баккъалла а ша кхаа хӀуманах, кхо хӀума доьхку хьуна, кхо хӀума мага ца до хьуна, уьш ларделахь». Эцу кхааннах цо хьахийнарг дара: стихиш ма язъелахь, цунна царна хьан дог Къуръанах дӀахьовзар долуш. ХӀунда аьлча цу хенахь стих бохуш долу хӀума тахана нахана юккъахь эшарший, играшший, бераш дукха хьолехь церан занятие хуьлуш долу хӀума цу хенахь стих хилла. Цундела вай яккха стихиш тӀехьа а валий ма леллахь, уьш яз ма елахь, Къуръанах хьайн дог дӀахьовзар долуш. Тахана цу юкъа дохку, масалан, стих, масалан, схьалаьцча, пайданаш бу цуьнгахь: маттан говза хилар, тӀаккха дешнаш довзар, красноречие, маттан кӀорга ира хилар, и хӀуманаш ду цигахь. ХӀетте а Къуръанах и дӀахьовзош валахь, и мел дика далахь а дика дац иза. То есть мел пайданаш цуьнгахь балахь а дика дац иза. ТӀаккха цхьа а пайда а боцуш долу хӀума, Къуръанах вай бераш дӀахьийзош долу играш, мультикаш, кинош, телефонаш, кхин мел дерг, кхин мел дерг. Эцу хӀумано бераш дӀахьийзош ду Къуръанах. Цундела дас-нанас тергам бан беза, и бераш Къуръан Ӏамадорх дӀахьовзош мел йолуш йолу хӀума, новкъарло мел еш йолу хӀума дӀаяккхар. Я и хӀуманаш мелхо а, я Къуръан Ӏамадарна тӀехь гӀо деш а лелаяр. Ибн Аби Хьатимас баха: «لم يدعني أبي أطلب الحديث حتى قرأت القرآن على فضل بن شاذان». Ибн Абу Хьатим воккха Ӏелимстаг ву иза, шен да Абу Хьатим санна. Инзаре баккхий Ӏелимнах, мухьаддисаш бу уьш, Бухари, имам Ахьмад, цу заманахь хилла болу. Цо баха, Ибн Абу Хьатимас, Абу Хьатиман кӀанта баха: «Сан дас ца витира со хьадис Ӏилма лаха, ас Къуръан дешшалца Фадл бин Шазан бохучунна». То есть массо а хӀуманал хьалха доккхуш хилла цара Къуръан Ӏамадар, беран тавхьид, тӀаккха динах общий долу хӀуманаш эр ду-кх вай, и девзийтинчул тӀаьхьа Къуръан Ӏамадойтуш хиллера цара. Массо а хӀуманал хьалха Къуръан доккхуш хиллера цара. Цундела вайна карадо, салафашца уьш доьшучу хенахь, церан сират йоьшучу хенахь, цара Къуръан Ӏамийна хилар, Къуръан уьш доьшуш хилар 11 шо, 12 шо, 13 шо, 4 шо долуш. Суфьян бин Ӏуяйнас баха: «قرأت القرآن وأنا ابن أربع سنين». Ша Къуръан дийшира шен 4 шо кхаьчна волуш. «وكتبت الحديث وأنا ابن سبع سنين». Элчан хьадисаш яздан ша волавелира шен 7 шо кхаьчна волуш. Иштта ШафиӀис баха: «حفظت القرآن وأنا ابن سبع سنين». Къуръан дегге дагахь Ӏамийра аса 7 шо кхаьчна со волчу хенахь. СубхьаналлахӀ. «وحفظت الموطأ وأنا ابن عشر». Аса Муваттаъ, имам Маликан хьадисаш долу жайна дагахь Ӏамийра сан 10 шо долуш. Иштта ВакиӀас баха, ИбрахӀимул Хьарби, цуьнан кӀант вара, 11 шо кхаьчна. Къуръан дагахь Ӏамийнера цо. 11 шо кхаьчна волуш Къуръан дагахь хууш вара иза. Ӏелим наха, вай хьалха дӀабахана болу салафаш, цундела и Къуръан, эцу берийн дагахь Ӏамадайта, эцу Къуръан цуьнан Ӏуьналла чӀогӀа хилийта, цуьнан тергам чӀогӀа хилийта, даже хьадисаш дагахь ца Ӏамадойтура цуьнга. ХӀунда и Къуръан царна цунна смешивать ца дайта. Къуръан дешна ваьллачул тӀаьхьа, дагахь Ӏамийна ваьлчи, кхидӀа цо Ӏамор долуш хьадис а, фикъхӀ а, кхидӀа Ӏамор долуш. Уггар хьалха коьрта Ӏалашо Къуръан хуьлуш дара церан. Хьафс бин ГӀияса баха: «أتيت الأعمش فقلت: حدثني». АӀмашна тӀе а вахана, ша элира: «Дийцахьа шена хьадис», аьлла. Цо элира: «أتحفظ القرآن؟ Ткъа Къуръан дагахь хаьий хьуна?» аьлла. Ас элира: «Ца хаьа», аьлла. Цо элира: «اذهب فاحفظ القرآن». ДӀагӀо, Къуръан дагахь Ӏамаде. «ثم هلم أحدثك». Цул тӀаьхьа хьавола, тӀаккха ас хьоьга дуьйцур ду хьуна хьадис. «فذهبت فحفظت القرآن». ДӀа а вахана, цул тӀаьхьа хан яьлча, цхьа дика хан яьлчул тӀаьхьа Къуръан Ӏамийра ша дагахь. «ثم جئته فاستقرأني». Цул тӀаьхьа ша хьавеара Къуръан дагахь Ӏамийна аьлла. Цо элира шега схьадеша шена аьлла. «فقرأت», ас дийшира, «فحدثني». Цул тӀаьхьа дийцира цо шена хьадисаш, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела имам Ахьмаде хаьттинчу хенахь, тӀаккха беран Къуръан Ӏамадар ду гӀолехь я хьадис Ӏамадар ду уггар хьалха аьлча, цо уггар хьалха Къуръан Ӏамаде аьлла. Къуръан Ӏамийна ваьлча, цул тӀаьхьа Ӏамор ду хьадисаш а, кхидолу Ӏилма а. Цундела Ӏилма Ӏамо стаг дӀаволавалале, къаьсттина кегийрхой, жима волуш дуьйниг вайна юккъахь Ӏадат хила дезаш ду иза, эцу берашна дагахь Къуръан Ӏамадойтуш. Ша Ӏамадойтийла цо и дагахь Къуръан. ТӀаккха шен и Ӏамадайта таро яцахь, шен Ӏамо я таро яцахь, хьафизаш Ӏамош болчу метте цига дӀалойла цо и деша. Я маьждигехь Ӏамош балахь, маьждигехь хьафизаш дӀалойла цо иза. Иза Къуръан дагахь Ӏамадайта, я иза кхечу махка вигина Ӏамадойтийла цо, массо а бахьана леладойла цо иза. ХӀунда аьлча хьуна хуьлуш пайда а бу иза, цу берана хуьлуш пайда а бу иза. Хьуна хьо дуьнен чохь волуш буй пайда, хьо дуьнен чуьра дӀаваьлчий буй пайда. Хьан дика Ӏамалш, эцу кӀанта Къуръан мел йоьшу, эцу йоӀа Къуръан мел доьшу, хьуна хьан диканаш дуьсуш ду. Иштта къематдийнахь эцу кӀанта цо Ӏамийна долу, эцу йоӀа цо Ӏамийна долу, эцу кӀанта Ӏамийна долу Къуръан бахьана долуша, хьуна тӀедухур ду духар дуьне а тӀехь шена мах боцуш болу. Иштта вай салафаша Къуръан дагахь Ӏамадора 10-10 аят Ӏамош. ТӀаккха Ӏабдуррахьман бин Суламис, хьан ма-даллара Абу Ӏабдуррахьман Суламис, сахьабас шега дийцира аьлла, шайна Къуръан хьехна болу. 10 аят Ӏамадора цара аьлла. ТӀаккха я 15 аят Ӏамадора цара. Абу Муса АшӀарис ма-аллара, радияллаху Ӏанху, 15 аят Ӏамадора шаьш аьлла. Иза и Къуръан дика дагахь латтийтархьама. Ткъа цхьаболу Ӏелам-наха цхьацца аят Ӏамош хилла дийнахь. Цхьацца аят Ӏамош а хилла цара дийнахь. ХӀунда и Къуръан дагахь Ӏамадайта? Цу Къуръан аятча ахькамашах кхета, жим-жим, жим-жим Ӏамош хиллера цара. ТӀаккха жима долуш бера и Къуръан Ӏамадан дӀадолийча, цо жима долуш дагахь Ӏамийна долу хӀума тӀулга тӀе яздича санна дагахь дуьсу иза. Кхин а воккха хилча, хала хуьлу иза, Ӏамало, Ӏама ца ло эр дац вай, Къуръан Ӏамало дагахь, амма воккха хилчул тӀаьхьа хала хуьлу иза Ӏамадан. Иштта, масала, хьо Ӏилма Ӏамадан уже чувоьллачул тӀаьхьа, Ӏарбойн мотт, хьадисаш, тӀаккха фикъхӀ, тафсир, хьо долу хӀума Ӏамо хьо чувоьллича, я хьо цхьана институте, университете исламский дӀахӀоьттича, деккъа Къуръан тӀехь къахьега хан ца хуьлу, то есть дагахь Ӏамош. Къуръан деша-м доьшу, а дагахь Ӏамош и хан яйа йиш ца хуьлу, хан ца хуьлу. ХӀунда аьлча кхийолу предметаш, тӀаккха кхидолу дешарш хьан долан дела, цунна царна ийна. Амма хьо деша дӀа а волавалале, цхьанхьа дӀа, Ӏилма Ӏамадан дӀа а волавалале, уггар хьалха долу Ӏилма ахь Къуръан дагахь Ӏамадар хилийча, иза уггар диканиг ду. Цундела берашна церан цхьа а кхин занятие, цхьа а дона уьш мокъаза болчера, цхьа а хӀуманца уьш занятый боцчера, цаьрга Къуръан дагахь Ӏамийта деза. Шадерг цаьрга ца Ӏамалахь, дукхах дерг Ӏамийна эцу Къуръана дакъош дагахь Ӏамадайта деза цу беран. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.